Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di dei fu dei moro nanga moro corona, covid sobun e weri un skin, dan presidenti gi komandi taki wan crisisteam sobun, wan grupu di mu luku fa un e lusu covid hesi nanga gaw mu kon. A grupu sma disi, a team sobun, ini wan pisten fu 3 mun sa mu kon nanga wan pristeri fa fu lusu covid. So un kisi fu yere na mofo fu a ministri fu Gosonta Fersi, Amar Ramadhin. Te un e taki fu luku waki den kontren mindri den tu kondre, fu namku Sranan, Frans Guyana nanga Sranan, Guyana, dan den man fu wi legre no abi nofo moni nanga wrokosani fu man du a wroko disi na fasi. A ministri fu Surdata Fersi taki moro presi mu kon pe papira fu sma di e go abra nanga abra kan luku sowan fasi, dan a controle sobun, a luku fu a kontren mindri den tu kondre, a grens sobun, kan de moro bun. Wi ministri fu Skora Fersi, Sabidensi nanga Kulturu, Misi Marie Levens, tyari wan fisiti go na OS2 na ini Kawna nanga nen, dan un e taki Meerzorg. Disi a du fu di a nyun skoroyari bigin. A uma di e tiri a skoro disi, Misi Marion Marten, taki a breiti nanga a fisiti disi, bika na a fosi leisi fu sensi di a skoro disi e bestan, taki wan ministri fu Skora Fersi, Sabidensi nanga Kulturu fisiti a skoro disi a tapu a fosi skorodei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.